Taia o le mātango fie, le alofa maleanga le leo le atua, whawheloa ia i pa ia o le tāpo inga. Lo sunga ia oa o mwhaltua whiong te akono, na i tātou tamām tina mātutua, na i tātou ainga o tātou whaitāpo inga, o le nofo am tāwhale se i oa i tātou whanau. Whawheloa i fōi le pa ia o le tāpo inga, le laulau a le kalesia o au, lo lau sunga le Autu Tusi malfaltua whapea fōi le teo oloa le kalesia, tātou tina manu malo ma sunga ia oa o mwhionga te akono, ma on tātou tangata Lotu. Whawheloa i le pa ia o le auso tāpua i mai, ma ainga ia tunu e mamao msamoa, whapea fōi le pa ia maulunga o le tātou watunu pele. Me leo maia Sauniga i tātou mo le nei sāpati ala le tāpua inga. Wala watu se o tātou tūtula i whātasi, tātou tautino o le tātou tautinonga o le whātuatua. O mai au le a tātou tāpua i atu i le atua. O te whaawiawi nei e ai tangata po o le atua. O te saile e ai na iau whaawiawhia i tangata.
Awa whai ana o whawhia pēr I tangata. Po wale whaiau mau au nā keriso. Se o tātou te talo mo le nganga pa ia. Ta mau o mātou o mai. O lau ainga, o lau whanau, o au auna. Se o mātou whaia o mātou whaiva mo mātou tiute o le sapati. Na ia mātou langona ina le loto whaafitai ma le oli vivi I lau whio. Mātou tāpua iatu ia te oe lo mātou tamā. Ba ngalo mātou le tusa, ma le le ato toa. Mātou mua I wāla a wae ina ia awina ifo le mana o loa nganga pa ia. Tau to lua ina lo mātou whātau waa. Ma ia tā pena ai mātou I le moni ma le whaamaoni. Mātou te tāpua ia tuai I lau whio. Se o mātou tāpua I atu le tamā. Ia mātou tāpua I atu I le anganga ma le whaamaoni lava. Ia foi pea le vi inga ia tu mau I lo suafa mamalu. Mātou wala watu e ala I le suafa pele o Yesu Keriso lo mātou oli lo mātou whaola. Ameni. O le tātou pese I le atua I le pese e tolu se lau 5 malfitu. Tolu se lau 5 malfitu le pese.
o le Faitauina o Tusi paia. Tusi filfilia mai le whenga inga tungai. Kenese mta pas full mal tolu. Foi upo lima e whaangata ili foi upo se fulu. Tātou te Faitau whilawhilawhua iai. Kenese mta upo e se full mal tolu. Foi upo lima e whaangata ili se fulu. O le a tātou Faitau whilawhilawhua iai. Whaafonga maia o awhiong pa ia alo tātou tua. O lota foi, Sala'ilua ma aperamo, sa ia te ia o ma moe, ma povi, ma fale ie. Ua whemisa I foi leo leo o manu a aperamo ma leo leo manu a lota. O na po fo ia sa mauai sa kanana ma sa perise I le nu. E leo yo luma ea le lau ele uma. Se ie te a ese maa. A whai e te alu le tūtau wanga vale. O na o walu ai lea I le tūtau mtau. A e alu le tūtau mtau. O na o walu ai lea I le tūtau wanga vale. Mai le whenga inga fōu. Tusi mō mua ia Timoteo, tā upe ono. Aolona whai upe sful maltas. Se ia whangata I le lua sful maltas. Timoteo mō mua ma tā upe ono. Whai upe sful maltas. E whangata I le lua sful maltas. Tātou te toi Faitau whilawhilawhua iai. A oe, le tangata o lea tuai, ia e sola ese ia mea, a ia e tausiusi atu I le amio tonu, ma le amio atua, ma le whātua atua, ma le alofa, ma le onosai, ma le angamalu. O te whai atu lava ia te oe I luma o le atua, o le whaola I mea uma, I luma fōi o ke riso Yesu, o le na mori mau I le tautinonga le lei ia pontia pilanto. E whaeloa mai le mea ia ona lavaso. O ia o le alii e manuia moona ua totas. O le tupu o tupu, ma le alii o alii. Ia e matua whai atu I e mauoa I le nei o langa.
A o nei wha maua lulunga i lātou. A wa foi le wha moe moe i le oloa e wha le tū mau. A o le atua soifua, o lo foa i tele mai i a te tātou mea umalava e wha fia fia ai. Tātou Faitau e whaangata i le lua sumaltas. Manuia mai le tātou tua i le Faitau, tātou whanongolongo i ana whiong pa ia. Ia wao mai fo i lo nā nganga i le winga lo Lotu mo tātou. Tātou whafo i le antua le vi inga me i tu mau i ante ia. Nei se o lava i le whaamavau lava. Amen. Se la wiva sfulma lima le pese o la tātou pese ai.
Mai eo le tātou whanatalata I lumo le tua e ala I le tātou te talo. Le tātou wifo ma te talo I le tua. Le tua mamanai lo mātou tamā whale langi. O le tua lava laua fio o nā o laua fio le tua e tō tasi. O le atua e paia, o le atua e siri esi. Le atua o le mātangofie, o le atua laua fio o le ao o mea siri umlava. Le atua o le pule, o le poto, ma le alofa e whāvavau. O lo mātou atua, mātou te whātua iai, o lau e kālesia, o lou atunu, o le au whātua uma I le lalolangi. O nā o oe lo mātou tamā. Le ngāngo nei sapati wō mai le kālesia ma lou atunu. Se o mātou tūli waifo whale nganga ma mātou pūna nou. Mātou te ālalanga e tau lou mamalu ma le siri esi. I tu tono lo mātou Faitau wa. Mātou vivi e whāmanui na oe lo mātou tamā ma lo wanga lelei. A mātou Manatu natu ifo. Wa nāo ni tangata lava I mātou. Ao lawa fio mātou te taula iai le mauti noa. Oe o le tamā e ou le mana. Whātupu mea sili e te whātau nuu mea sili. Wāo le soifua ma le ola o e na e te tofi. O au na I so se tiute. Se au mga luenga. Mātou Manatu natu ma le loto whāwhitaitele. Tua nai le nāma yasu. O le tele o masina. Ua mātou tūlanta foi. I leo ngā tutonu o le Faitau ngā whāle Talosaga. I oe lo mātou tamā. I le asa le fili o whawhi tauli malui tau EKSS. Ao e whapolo polo pea lo wanga le lei malau tausinga le mawai. I lunga o le soifua o lau au whātua. Le o mātou whawhita iai le li e. Wa tainane ana o lau pule se ia mātou mapu I foi fe au mga luenga. Mātou te oli le li e vivi I whawhitaia. Wa e mauti noa e whāwau ina pea. E wāla uina le soifua e whāwau au fe au le lalolanga. Whawhitai I loa lofa I loa tunu o Samoa. Mai lama I o na tai. Se yo a se pi toi ti o na tangata. Samoa matunu e mamao. O mātou ainga ma mātou whanau. Lātou ngā luenga ma whiau sa ilinga I awa o ngā awale poto. O le whātamao ainga ina o ainga e ala I au taulanga tangata. Whawhitai lo mātou tu. Whawhitai I loa lofa e ala lasi mai. Wale ngata iai lātou o iai loa nganga o le alo lofa whetu whai. Au nisi foi o malo. Lo anga le lei malango fantasi le atina ina o lo watunu.
O wa mātou whaafitai le tua. Mātou Manatu natu i le tua nai, i le mawhai na ngalo. Tuli mai mare au waninga na yo mātou mātua, o e ua mapu atu i la ufi. Le o mātou ai o mātou tuaso. Alo lātou langona male manatu ina ia mātou whaau le whaatuatua. Whaafitai le atua iau mea alofa. O le ngata i whaasino manga i lau e kālesia. Tofi manga luenga wa e wala awi nai o mati akono. Tūtino taitasi o le ngā luenga e ia mātou whana witi. Mātou whaafitai le tamā. Wa mātou te mautinoa e te le so ona tofia le soifua. A ua whata oto i le kālesia malana ngā luenga. Ai lava i lona laulau a whono se iao o i se toe tangata. Ule ngata i la mātou kālesia e whapea foi e kālesia uma i lo watunu. O e kālesia i le laulangi. A mātou ngā lulue pea male nganga mō lautala li lei. Whaafitai o manuia ao sina. Na i o mātou mātua i te tonu o le kālesia. Tonu o le nuu, i te tonu o lo watu nuu, Masamoa a le lanulangi. O au mea alofa ia, se ia tua lalo, malangona ina pea le leo. O e mātatau i la wafio, se ia ta iala ina ai o mātou waso. Ina watele pea lutau. Whaafitai le file mu, wa e whaatepa ia i o mātou mata. Wa le ngata i le ngā luenga le kālesia. Le ngā luenga le atunu, so se mata ngā luenga, o nuu mafio anga, e o ai tu tonu a inga. Whaafitai lo mātua tua, a o mai tu aso, tingaina ai lo mātua uola whale whatutu. I le onge oe lo mātua tamā i mea uma. Wa e Sauniga le atunu le lanolangi, a saili ai e le onge i mātou. Mātou te le sa ele fua. Alo mātou whaiva lea e te talo pea. E ana popongi i lau fio ma le mautinoa. Te whata mao a inga e te whatup. Ma e whatau nuu mea sirisili o lou māta ngofie. I o tangata e saili i lau fio ma le loto whamaoni. Whaafitai mo le nei aso. O le asu sapati wa e whaopopo i le soifua ma le ola o tangata. Mātou whaafitai i au o fionga pa ia. Whaafitai i lo wanganga ngalue. Whaafitai sirisili o le taulanga na e Sauniga. Soifua pa ia o Yesu Keriso o i olo mātou o li. Lo mātou whaola. Se ia maua i mātou le ola ma le ola e whaavavau. Tu mau le vi inga i lau fio lo mātou ta mau. Mātou te talo, whamangalo. Mātou o tangata e se ma leu. E angasala i so se tofi ma so se tiuti. O ngā luenga wa e wala au inai ma te tofi ai. E o mai lo mātou whaaunga te tā. Mātou te talo te whamangalo tūpuanga o so se mea. Mai lama i tu tonu o mātou ainga i nei o mātou mātua mwhanau. O mātou nu i le pule alii ma whai pule. O to tonu o lo wantu nu o Samoa mai a i ona taitai. To tonu o le lanolangi o le au whātua tua mau e karesia. Wa o mātou mōri mau. I lea ia se ami o tonu e ato toa i lano le la. So mātou vaivainga, whatinonga o mātou whaiva matiuti. Mātou wha moe lea lofa e wha paripale. Se iai anga le lei mai lo mātou tama. Wha mangalo i mātou. E ala i le tōtu pa ia o Yesu Keriso lo alupele e tōtasi.
la mātou te talo i le nei sapati. Se ia e fisoa soani mai, a o mātou le i tau te tala o loa na e silfia. Talo mo au wha manuianga, talo mo loa nganga, ia taitaina i pēa o tangata i tu tono le nei lanolangi. Ma ua mātou iai le vaitau e le whaingofie. Ua mātou wha moe moe le ngā luenga lilo loa nganga pa ia. Se ia whape nao na wha mālam lamai nai o tangata. Mātou vāma ai tua fia o loa tunu. Mātou vāma ai tawhai fia o le lanolangi. Ma ua nao whawhita uli. Ua iti le alofa. Ua te le pōngi sā. Whāu penga inai tangata. Ua lātou le iloa ai le sotanga maisi uso a tangata. Ua le malu ai le sotanga o tangata na e whaia i lau whātusa pa ia. Au la mātou te talo o mai lo watunu. Ia o mai a yo na taitai. Taitai whale malo, taitai whale kalesia. Taitai whale nuu, taitai o a inga. Ina ia wane i onge lo mātou manos. Mātou te tutu mawhinau. Ina ia tina e pēa lo watunu malenei lanolangi. I lo fina ngalo pa ia. Mātou te talo, monai o mātou matua tausi. Whamanuia i lātou. Tau afi o lo lātou soi fua i le tino. Ia tupu le oli lo loto. E mafuta ai malau o le no ngā manu. A wā a inga o le atunu mai kalesia. Mātou te talo lo mātou te mā. No mafio anga whamanuia i le pule ali i mwhai pule. Whamanuia lau fio i tu tonu o le nei lanolangi. Ao mātou iai i tai o malo. Lufia i le anganga le lei o le langona mai lau fio lo mātou tu. Ina ia whape nao na whai ma tai i le lei o mātou wasu. Mātou tālu sia so Samoa i tu e fia o le lalolangi. Whamanuia i lātou ia tunu o au mawai, msaili manuia ai. Mātou tālu sia whanau o le atunu, o awina antu i saili ngā manuia. Mātou te tālo mō mātou ainga, tu e fia o Samoa ma le lalolangi. Tālo i loa lofa, fōa ifo le poto, I lungo whanau ale atunu malau e kalesi. Māua mātou te tālo mōm tā ngā luenga taitasi. Le atina enga o lou malo. Fesoa soani ifo. Ave ifo ia loua nganga o le whamaoni ma le file mu. E asa mātou lango atu whātangata anu. Ina ia tupu o se nuu ma se atunu e mātango fie. Mātou te tālo lo mātou te mā. Mātou vāwa ai tu e fia o le lanolangi. Mala whaale natura. Se ia e alofa i le soifua o e wāwhia. O e ua Mafutia mai ai le loi mata malingi. Anga le lei mā o au mai ia Faitau mo I mātou I Samoa. Ina ia mātou toe tō Manatu I lau fina ngalo. Mātou Talosaga I lātou o iai le loi mata malingi. O no le soifua wāwheifo I le oti. Mātou te tālo whamawhanawhana lo alofa. Whamanuia le ali ie I so se mtanga luenga. Ai o le whale pui pui. Le ai o sul whainga. O e o anga le lei ma so se a ao mafola. Whamanuia tele laua fio ia I lātou. Talo mo lau e kalesia. So soani mai le anga le lei o lau fio. Mātou tai mai tau solo mua I lo mātou wola wha tai o lau Faitau ma le ngālue. Na mātou ngālu lue ma le loto wha awhitai. Nuia le lau a lau e kalesia. Lau au auna. Le whai lau Tusi. Tā mati ma le lani.
Angalilei le te uloa Agnes Erickson. Whamanuia na i o mātou tina uma ma o mātou tama. A tūpu le taitainga o le ami o tonu. Tūpu fōi le nganga o lau fio lo mātou tu. A lo mātou whātau waa i e whao ngā ina pēr. Ma e wha mana ina. Mātou te tālo le savalinga. A lo atunu i le nei masina. Fisoa soani mai. Angalelei i le nā sapati o lumanai. Se aso whaapitoa mole lanolangi mi Samoa. Maise le soi fuo na yo mātou tina. Se ia tāpena i mātou a mātou tuwae mausia. Ia langona whiau mai lau fio. Mai a tupu pea le ola ma le alofa i te tōno a inga. O nu o le atu nu. Le lanolangi au lau e kalisia. Ma o mātou te tālo o ai o maua i ngase o le tino. So soani lau fio le fo mai o fo mai. Tālo mo le mtanga luenga o sulfa inga. O e o mafatia le tino. Fia maua le ato toa. Se ia e fesoa soani atu. Ma oto ngase ma le au fai ngā luenga. Whamanuia o le tama. Saunia whanau e to ea o onga. Se ie tai lo walofa i lato. Tama o la mātou te tālo whetala i mai. Mātou whanongolongo i aua fionga ua nā o lau fio. Ia mana pea le upu o le whiau o le tala le lei. Mātou te tālo le whaonga ina o le whatau waa o lau au auna. Ma e tā pena i la mātou whalongo. Se whiau le lei e tupu maola lau e kalesia i lau finangalo. Ao le taitaina fo i lo nganga o lo atunu o malelolani. Ma o la mātou te tāno lea. Te le mea mātou te mana na o iai wamna e sila fia. A lofa ma e foa i mai. Lo fina ngalo i whaia. Wa o mātou wole ma wala au atu. So af pele o Yesu ke riso lo mātou wali lo mātou whaola. Ameni. O le vaenga le nei o le whasaunia le aonga asusa ia awala lato whaevingalia. Timoteo mwamta kwelo speu pesul matas wafio paia le tu awe le tu le eseliam ayeta siatu le metu Mafatu tu. Balelo. Sa. Balianga malo. First Timothy chapter 6, verse 11. But you, men of God, flee from all these and pursue righteousness, godliness, faith, love, endurance, and gentleness. He
patupu ele tua le anganga tapuai ia tau tau whanau, ma ia vea pea o tau whanau sa vali, ma ia tutu mau le anganga o le tua. Nia foi le inga whai aonga, maulo sunga e ao, ia whampea foi lau tau tina, ma le whianga iai o tau ma le ao ina. O le launga le suafu mamalu o le atua, le tama, le alo, ma le anganga pa ia. Amene. Ua filifilia mai le whianga inga fau, le matua le launga. O le Tusi mo mua ia Timoteo mtau peono. Se vaenga o le foi upo se fulma le fitu. Ma se vaenga o le foi upo se fulma le valu. O te Faitau ina. Ia e matua fai atu, ia e mauoa i le nei o langa. Aua ne i wha maualulunga i lato. A ia lato wanga le lei atu. Ia tamao a inga i ngā luenga le lei. Ia mata alofa. Ia lato a vatu fua lato mea. O le awa o Manatu o le whasinumanga o le Tusi Faitau wasa o le Ekalesia, Kerusiano, so fantasi Samoa mo le neia sa. O lo whapea mai, Mafutaga faso. Le Mafutaga faso. Discipleship. Peye longolongo a mawhaingo fie o nei loa. Le winga moni o le upuso. Ina ua tātou vāwa ai ma toe whaalongo i le tala le au whai e vengalia. La tau ato se fulu ma le lua na filifilia ma wala awina i Yesu. Whata pena ina i Yesu. Ina ia whaia ma e whaau awina le ngā luenga o le tala le lei le lanolangi. La tau nā pe a tau lole upuso Manatua i la tau nā e to se fulu ma le lua. La tau na matua ta pena i Yesu i le nganga wha le atua. Ia maua le malos. La tau e wha saunia mō whaingatā o le ngā luenga wha le tala le lei. E manino a le whetalai o Yesu o te awina atu o tau. Whapei o mā moe i le vāo luko wheai. Le ngā luenga i le whaingo fie. A le naunaunga lea, se tā pena ni e. La tau te le whawai vai le ngā luenga. O le ata, o le luko, male mamoe. O le Mafutaga i la matia ai le ola. Fatu saina o ni so o Yesu e avea ma mamoe e o ma le file mu. E o ma le poto. E o ma le whautauta. E o ma le mautinoa o le atua. O le ata o le luko. O le ata lea o whaitam Faitau li EKSS o le lanolangi. O le mata mataita, ma le fia sita, o le fau, ma le whaaleanga, o winga ia o le lanolangi. Lea o whata pena i Yesu so nau so. E o mo le ngā luenga whale tala le lei. O lono winga, o le upu so, o ni tangata e fia manu malo mo le atua, malana ngā luenga. I leo ngalo le tasilau ngā Yesu
11 Mateo mtabus furmal valu. Lo fa malo sia I pea le taua. O le so tanga o e u fatu tua ile tua. Feta la Yesu o se mea iai le tō lua po le tō tolu I lo ingoa. O te iai fatasi mai lato. Se tō lua fo I loto ngatasi o I le lano langi. E ole atu I lo tama. E whaia fo I lo tama le mea ua ole atu wai I la ua. Lono winga o le taua. O le susoa fatasi. Wa le na tino a o le loto le mafau malenganga. Whapea le anganga o le apostolo Paulo. Lo ia tusi ai pea le nei tusi. Whata pena mo lona tali wha le anganga o Timoteo. Lo maua le mafutanga Paulo ma Timoteo. Ina wawea matangata. Fia e muli ya Paulo. Whaonga ina e Paulo. Se ianu e ave tusi e kalisia. Awina I Korinito. Awina atu I Galatia. Awina atu I Filipi. No fa mawina I fo ile mtau pelua ole tusi a Paulo ya Filipi. Le fia o le apostolo ona o le neia talii fa le anganga o Timoteo. Foi mai Paulo Filipi e wa ule iloa se tasi ma te loto ngā tasi maia le nei. E manatu o ia I le manuia o tangata uma. A le manu lauti lea. Ma le aunga o Autu le vā lauina. O so se tangata I le ngā luenga le atua. Ina ia muli o na manatu ifu. A ia mua I manatu atu. Ia le manatu whapito ia te ia lava. A ia manatu mole ao o I lantou. O e o lo fia maua le nganga o le atua malatana le lei. Leo lo ta pena ai pea e le apostolo. Lisi le fe au e manao le apostolo fai atu ya Timoteo. Sei ta watu I tangata o e ua maua lulunga I te tonu o le whaalapu putonga. O e ua ta mao a inga matau aloa. E nei a lato manatu o le oa ma le ta mao a inga. O le whae a ina ua lato mau. Ia tupu tele ai lo lato wanga le lei so se tangata. Ia I lato wai sang fata mao a inga ina pea I le tele o ngā luenga le lei. Lato te manatu ai e whai mo tangata. Ona o le atua malona suafu. Ia tupu le alofa. O mea e whaia e le tangata whatua tua. Ua talitonu ngā luenga le atua. Le tausa ilia se taui le lanolangi. Le anga e talitonu le taui sili e au maia le atua. O le soifuanga whasoo. E le asa ma whawhita uli ma whainta. A le tala I le ngā luenga e pei ona nau I aila apostol. O le ngā luenga e tumu le anganga ia manu malo mo le atua. O le mea sili ona le lei ai le upu wa whai le apostolo anga I a Timoteo. Le anga Samuai soifua maola ai le apostolo. Paulo ina waliua o ia e whai ma apostolo ke riso. Nā te le isolo muli pe whaavai. Na ia matua malosi. Le a whaina ia te ia le sawaina e tangata. O ati ngāo le ngā luenga.
o lungo le vasa, o le vao matua, o le fisanga inga matangata. Mai ale apostolo, mea noa ia mea, o le nganga leo lo manao le apostolo, se ta watu ya Timoteo. Ina ia maua se isi au na le leia le tua. E mawhai o na whaau msava vali. I le nganga tai o le tua i le ngā ruenga malefe au. A o ina luta. Pe au tau fo longa i le ola. O nai loa ai. Ni au so moni. O vala awina e Yesu Keriso i lana ngā luenga. Le au so e mawhai o na whewhasoa i le file mu. E le mawhai e ti ngā mawhitianga o vaivainga. O na titina ivna le lofa e moni mawha maoni. E tausi le file mu. E tu mau le mama ai le mamalu o le mawhitanga na tōwhia ai e le tua. Ia le manu malo se langona whaal tangata. Ai fesili le tua i mea uma. Ina ia whasino mai e tupu le lofa. Ma mawhaio na tausi ai le sotanga. Le langana whaso lea e peifo i o na tātou Faitau ina. I le whea ngainga tuai. O le langanga male langona. E le Faitau ina ai. Le sao whainga i le au ngā tūpulanga. O ai le au ngā tūpulanga mua. O ai le au ngā tūpulanga lona lua. Whai mai lava upu o le uso. Wa tutusa ai i le sao whainga o na o le alofa. O le au so e tausia le file mu. O le nganga lea e peiona. Tau tala ai Abramo ia lota. E manino a e le whea ngai lota ma Abramo. O le uso o lonta ma. Ai a le tala le toia ina. O le uaiai le langona whaso. Aua ne i whemisa i tā ua. Leanga o tā ua o le uso. Ma neia le upu a le toi urutaia o le ainga. O ia o lo tau ave le anganga wha le atua. O le so o le atua i le lalolangi e pei o na iai a peramo. O le apo ma feso soani pe a o mai le vai. O le lavea i antu i le tangata apa uifo i le angsala ma vai o le ola. O le nganga lea fina ngalo ai le tana li lei. Ma o mo onga fo ia a mawai nei ni ona tai le lei. Solo a e a tai au. Ma tūlai mai fo i nisi toa o le wha ua unga. O le fina ngalo o le atua. Leo ngalo le ta longa ale olimpeka. Lea sa whai lontona le tausanga e lua afe ma le sifuru ma le lua. Sa whai ai le cross country. Ta moenga lea e mamau le mea ta moe ai. Au se whe au le ngalo i loto ma nganga. Sa ta moe ai. Tangata mai Kenya. Tangata i ngoia April Mutai. Sa ta moe foi ma le tangata o ia o le tangata mai Spain. O le tangata i ngoia Ivan Fernandez. Whapea le tala. A alu le tamoenga. Wo mai tu tono le malae tini ai o pati tangata. Toe se fulu mita a ngai le tini, le laina tini ai. A lo mua mai pea le tangata le neio. April Mutai. Tangata tamoe o Kenya.
Ai ua whapea le tangata le nei ta moe mai kinia, ua tini le tu unga, whai mai ona tu whavo se ilea. Ma ua savali mali e. Alo ta moe mai ai tua le tangata le nei o Ivan Fernandez. O le tangata ta moe mai Spain. Ai man nei ai o le tala i le mea na tupu. Ua sau nei le tangata na tūlua o le tangata le ingoia Ivan. Tamoe mai ua vai mai lo na uso a tamoe i le tanonga ua tū ai toi se fulu a mit sauloa Ivan tamwhai eu nai luma le tangata leo ua tū mau nai lava se o ina tini se le man nei o le anganga ma le wheau whaso whai mai na ua whesili ia le au media Fesili foi le atunu. Ya Ivan, ai sa lava na ele aluai ile tini. Ai mai se yo le atunu le nei Spain. Fa mai le tala tangata le nei Ivan. I don't deserve that code. Ile te tau moa u le napi ni aulo pe ana o walwe fa wau te mua. Fa mai le isi ana tala na fai ma fe au le tala le lei fa so i le Mafutaga o ta leni e ala i talonga. My dream was to live in a community life where everyone helps, pushes each other to win. Long miti ina ia maua ni Mafutaga e mawhai ai e tangata uma o na whesoasoani leisi e unai ina ia vea ma tangata manu malo ma neia le wheau whaso ma neia le wheau o le tala le lei whea e ngalue ai le so mo ana wheau so se vai panoa o le lalolangi, so se vaenga o le ola. E te ngalue whaso i te tono o le loto i whale o le ainga. I te tono o le nu. I te tono o lo watunu. Tātou te ngalulue whaso i mata ngaluenga. Mai lama i le whaululunga. E oa se pito i titi. Ia le Faitau wina aini o tātou tūlanga, tātou o taitai, o i lātou o tangata e fau le ngāruenga. Tātou te ngālulue i lungo malai taalo. Ina ia umaia le tala le lei o le fsota inga whaso. Ma neia le wheau o le tangata le tamoe le nei o Ivan Fernandez. Na ia le fia mua, e na ia manino lava, o le mea ami o tonu. Ia mua lava lona uso, sa ta moe mua ia te ia. O Abel motai. Ma na ia i o le wheau, ma ia tunu ma ona tangata. Wheau lea mo le kalesia. Na ia tātou wha malolosi e whesoa soani ai. O ai a inga ua vai. O ai le uso an te akono. O ai le uso a wao. O ai le tina ua mawhatia. O ai whanau. Wa le ngā whatia le tūlanga tau i awa onga. Le ngā luenga lea le kalesia Kerusiano so fatasi samo. O le vava ai a lau tele, ina ia mawhai o na tātou whesoa soani ai. Tātou te unai ai o tātou tangata. Ina ia manu malo, maavea ma tangata e vi ia ai le atua. I oe, whape whea le atunu o Samoa. Talo whae pe a Manatu.
I le mafutaga whaaso, whai mai le upo, Samoa o le ainga, o le manama e tasi. Ai a mea o tātou whaalongo iai. Ua whetōtō ai, ma wheainai, i mea whatau waa. E o ai whanau, lei mawai atu nei, lei mamau atu, whetau ai whanau i lungo tā longa. E leo le whiau lea whaso. O whanau o so se aonga, o whanau o so se nuu, o whanau o so se kalesia. Whanau uma Samoa. O i lantou ouso. E langona ai le iloa o na toi lalo, e iloa foi o na manu malo whatamali. I o e whiau lea mo Samoa. Toi manau mia le nganga whaso, se toi whapupula. Ina ia tupu ai le file mu. O le whiau na au maia Iesu Keriso mo i tātou. Whiau o le alofa, whiau lo whai. Ina ia manu malo tangata uma mo ia. Pei foi o lo tātou o li whaola. Whai mai nisi o tangata o le atunu, o atunu nei, o atunu whapaupau. E se vai fe au tangata e oa i lungo le malai o tā longa. O lo lātou launga i nai le nganga whaso. Samoa e leo le mamafi. Ma le tātou sapi atua. Sapi lotu. Aua le fua mai. Tele le au ngā oi. Tele le au talepe whale. Wale toi whaia i le pōngsa. O amati la tila i le malama lama. O ai la tauia. Whanau lava Samoa. Whiau lea o le tala li lei. E mautinoa lava e tofu e kalesia ma la tau whanau ia. Ngā luenga lea lea whai ngā luenga. Ngā luenga lea whai ngā luenga e le no whai. Ina ia tapu e whanau. Ina ia Manatu pea le sotanga whaso. Ia vea i la tau whanau manu malo. O e whaia mea le lei. Ai le o le matanga ma le toilano. Iesu Keriso na ialua e lava le satauro. O le whaoa onga mo lona auso. Na manu malo i tinga. Na ialuifo i le tunga mau. Na ia talepe matatala matoe tu manu malo i le aso tolu. O le whiau lea o le tala li lei whaso. O e ua mafuta i le anganga wha le atua. Tau na ia angalele mai le atua. Whamanuia i le tātou atunu. Whamanuia na i kalisia. Amene. Tātou pese i le atua i le pese. Tai tai na i tātou.
le tātou talo mo le foai. Taulanga o le alofa. E le whātustu saina le li e le atua lo mātou tamā. Na e awa mai ai ia I mātou le ala o manuia. O no lo mātou wola whale whātutu. O mātou toe tō ina atu se tamao ainga mai le tele o lou na e ofo ina mai. Mātou whaia ma taulanga o le nei sapati. O ofo ina atu o le soifua ma le ola o lau e kānesia. Seia e alofa le tamalo whae. Sila mai au whonganga le lei whāpaia ma e whamanuia. Ia e talia ina ma whaonga ina. O le ati nae o lau lava ngā luenga pa ia le tama. Mātou iai foi I le nei sapati. Le vanga vangaia o le tali suanga pa ia o lau lava alu pele o Yesu Keriso. O au mafoio na e tō mtau ina I mātou iau a fionga pa ia. Ina iati na e pea le malosi lilo I o mātou tangata. Mātou te whaalo longo atuai I au lava fionga. Wa e whawhanga I mātou I Lotumu. Na ia mātou ai e mā ona, mātou wheinu e mā lili. A o le loto e fia au na ma le manosi o le tino ma le tangata e ato toa. Taulanga sili ia mātou wofu I nātu mō lau fio. Whāwhitai le tamā I lo walofa e ala. Ia Yesu Keriso lo lava alu pele. Ma le whao na tanga mo I mātou ma le lalolangi. O mātou te talo se ia e alofa. Ma e whamanuia ina, whāpaia ina. Le tali suanga pa ia. Whāpaia iau au auna o e wa e wāla wina e lufi le tali suanga. Ma e whamanuia ai ia I lātou ma I mātou umau e o le a ai ma wheinu. Anga le lei lo tumu mō mātou tangata. Mātou manatua nisi o le ainga ma le awainga o le mwhai o na mātou awai. Anga le lei whamanui atu I a te ilato. Ta mā o la mātou te tāno lea. Mātou wāla watu e ala I le suav pele o Yesu Keriso. Lo mātou alii, lo mātou whao. Amen. Whamai o leo lava pō. Whalatai nai no tātou ali o Yesu Keriso. Nai atu lai ai luma o le au so. Si tia leo le areto matatalo e pei o na tātou whawhitai ai nei. Nai atofi lea ma whetala iatu o usoe. O lau tino le nei wa tofi a whai masui o tau. Ia o tau whaia le nei ma whamantunga ia te au. Ia so uma tau te ai. O uma no lātou ai o toi si tia le Yesu o le ipu. Mai a whetalai o le ipu fo I le nei. O le wheanga inga fo I lo toto o whaamalingi ina. Mo le whaama ngalo ina o angsala le lalulangi. Ia o tau whaia fo I le nei ma whamantunga ia te au. Ia so uma tau te wheinu ai. Wau soe o aso uma tau te ai le nei areto ma wheinu le nei ipu. Le au tau atu ai lo na maliuti ngā. Se ia toi a fio mai o ia. E o le a whapea foi o na tātou whaia. Tātou whawhitai a te ia ilo nanga le lei maltal suanga pa ia. Solo tino pa ia. Maua matalia loa. Tataro o Yesu naele. Joy whanau na. Now
Whamai o whapea foi I le ipu ina o uma no lātou ai. O iesi tia ma whetanai o le ipu le nei o le whenga I fōu I lo totu. Whamalingina mo le whamangalo ina o angasala le larolangi. Whapea foi o na I outou whaia. La whapea foi o na tātou whaia. Pei o na ia whatonu mai. Ia male manuia o le ri e tu whātu soron tōta pa ia. Ia le ri I ngā lue. A maua matalia loa. Wa ia whetalai mai le au soe. O nawa le nei tōtō whamalingina. Mo le whamangalo ina o angasala le lalolangi. Ia outou whaia le nei whamantunga ia te ia. Ia so uma tātou te whainuai. Nā tau mawhaia ma le loto whāwhtai tele I le tua. O na o ana mea alofa. Tātou te talo. E le uma no mātou nganga whāwhita iae. Ua wai ea I mātou o tangata angasala, ua ea lofa tele mai ai. Ua e whāwanoa foi le lao ai pa ia ina ia sao whangā lo lātou soifua. Whāpea lo mātou olo. Ua mātou whāwhitai lea li I Lotumu. E le mawai lo wolofu. A ua mātou ai ma whainu e whanga ua mātou mālilie ma maon. Ia mātou au na fia I lau fio I aso. Mātou te talo e ala I lau suaf pele Iesu lo mātou ali lo mātou whaon. Amen. Tātou pese fast fulu li ngole atua la tātou pese ai. Amen.
Au le I whai wina le tātou tāpua inga I le nei sāpati. Ta John Pere Manatu o loma le lafo o le mana. A wā le soifua whaataua I le paia ia te utou tina. Tina o Samoa, tina o Ekalisia, tina o nuu, tina o ainga, tina o le larolangi. A vea ia le leo, le whai masui o le laulau a whono a le Ekalisia Kerisiano so whaatasi Samoa, wha leo ai so mātou whamanuianga a le Ekalisia o au, ina ia momoli atu whamanuianga mo Lotu wasu. La o fionga I le masiofo, o le ao mamalu o le malo. Whaletua o fionga I whono sui tō fia. La o fionga I le palemia, tamaitai palemia. Whapea fōi tina uma o Samoa. Tina o Ekalesia, nuu mawhianga. I nā tunu e mamau, whapea fōi Samoa nei. Mātou te whamanui atu, I o mātou tua whawhine, ma o mātou uso. Ngā luenga I le tāna li lei. I lausunga I le, toe ina whatonu, ke Rita Reupena, malwhaltua, Binary Reupena. Whapea fōi tina uma o le Ekalesia I Penieli, I Australia. Whamanuianga I lausunga I le Autu Tusi, whapea fōi lau whaltua. I lausunga Danny Yoka, ma le whaltua I a Kere, whapea fōi lausunga Lale Peteru, ma le whaltua I a Vini. Tina o Ekalesia, I anga le leile tua mwhamanuia. Maua lau tau soi fua au na pea I le tua I mesilsili. Me sang whaatum pea lau tau utu mai le langi. Whamanuia le tua I tina uma o le Ekalesia Kerisiano so whaatasi Samoa. Lau sunga I le whaltua o le sunga I le whailau Tusi. Lau sunga I le teo oloa le Ekalesia Agnes Erickson. Lau sunga le tina maanu malo, whapea fōi tina uma o le Ekalesia. Whaletua o sunga I awao, tina ti akono, tina uma o le Ekalesia. Ia le whaunga msang whamanuia le tua I Lotu soifua. A le atatou whaiu I le tatalo. Whetalai mai pea lau fio mo I mātou, ina ia tupu pea le anganga whaso I lo atu nuu o lau ngā luenga whaletala le lei. Ma lo mātou mālosi au na ma le tau le taitaina loa ngā. Au o mātou te tālo le tamā se ia e whaamanuia I lunga o lo atu nuu mau tangata u. Le a mātou tu ua lo manuia ma lo file mu. Le alo whasilisiri ese o Yesu Keriso lo mātou o lii le whaola. O le Mafutaga tu mau ma lo wanganga pa ia. Ia I lunga o lau Ekalesia ma Samoa uma. O le nei fo I lalo langi ma ia tu mauai. Nei se ia o I le whaavavau lava. Amene.